Sarupathar constituency along puthot Congress pen BJP asokbui kangrai. Methang a constituency along kedo kethirthip abangphu bangphi aphansi BJP asong pen ticket pipon nangji pu kehang. Palongpho ADF asaihem Elvin Teron pen kangpu. Amar Jivan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jivan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot ta kalisi, pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un, bangso Amar Jivan adovai. Klardak kachiniji aphan, 7552064559 along humri lote long-ikpo. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen chethan nang sinang. Sarupathar constituency along non malom pardun ron pen Congress pen BJP asokbui nang-ingrai thulilo. Kedamtang Aru niphai 19 arni lethot setame Congress pen BJP asong atum methang asong along che-osi United Democratic Front of Sarupathar along kachingbedun. Kedamtang Aru niphai 19 arni adap porphai 11 apor malom United Democratic Front of Sarupathar asaihem along Riso Nimso ahin pen mei kangni. Bangso ahut bang 30 sose BJP pen Congress klembang atum UDFS along chingbedun rinti. Bangso amei along BJP pen Congress asong pen kevang arat atum pen kethanpon ateng ke kedamtang apor an pen nelitum Congress along ta cherapdunlo lapen BJP along ta cherapdunlo. Setame non anta thang akerap ta chetheklongle. Lasi non aphoi abang ke akimi abangphu aphansi nelitum chongvaiponlo pusi chethanpon. নাপালোঁ। তেনেধৰণে চিন্তা কৰি পেলাই মই আহিলোঁ, শুনিবলৈ পালোঁ যে আমাৰ ছিনিয়ৰ ৰংফাৰ ডাঙৰীয়াই এইবাৰ নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থী খাৰা হ'ব বুলি গম পোৱাত মই ওলাই আহিলোঁ। আৰু ওলাই আহি আজি এই আমাৰ নতুন এই সংগঠন তথা ইলেকশ্যনৰ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট যিটো দল ওলাইছে, তাৰ লগত জইন কৰিবলৈকে মই ওলাই আহিলোঁ। Lapen Simeon Rongphar ke ove kimi pen kecharli setame do. Lasi alangliphan le pehailote nelitum aphan nangchelang thekji pusi nelitum UDFS along kengkam nangchejordun puta Simeon Rongphar aphan aning kachethe arat atum pen ningjeponthu. The lapulo, Congress klembom ahut seta, pini lapu menmen vangpo, nanghangpon dopdop, nangthanpon dopdop, lapu ajat a-system nangvetlo. Mane, hodai mata, lason kachingki chethan pu sitame, Kanat dunbomlo, BJP nata dunbomlo, thangta ilangle. Pen ke keduk atum aphan ke arjuje. La election detlo pute. La election ahut ta tu pupong ke dunpo, anke ihem ivangve koson ma i-arjuje, tovar sitame dam sitame koson lo ta, isung koson lo ta, ipupe. Lasi ako nelitum la non iphe ako han thuji nelitum osomar kebi kethi pen girja kedun atovar ta, Ramso Ramseng angse. Lasi laso atovar abang ke nelitum aphan nangmuthuri pinangpo. Ove kimi Simeon Rongphar rat chari along klam along lutdun pen methang jongjung asong UDFS chesengponsi Sarupathar constituency along pen non MAC kilik along chepatedunji aphansi chesikpon. Alangliphan aning kangsam atum kedo pen ajok arnivang amat thakthaksi Congress lapen BJP asong pen kachingbedun atum nangbatbomlo. UDFS asai hem along penang arat atum akehai Simeon Rongphar aphan pahai nang aning kangsam kedo ajok vang pen nangchepa-okdunlo. Si nelitum UDFS ahin pen seme alanglitum aphan ning aklong pen klemrapet nangpo amen pen ning aklong pen alanglitum aphan accept ponlo. Lapen ansose akehai Simeon Rongphar aphan chesong ponpo pusi ning aklong pen seme. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Non malom BJP rat chari asong ahin pen ticket kehang hangjo hanghai apor ahut kedamtang arni phai 19 arni Khatkhati ahithi Donkam Club Open Stage along non jong nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut BJP pen constituency along methang ahem kedothip abangphu aphansi ticket pinangji pusi kehang padopon. Laso pherangke amei along pen CM Doctor Himanta Biswa Sarma, BJP Assam State ameiphu Bhabesh Kalita lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan sodak pen kachiningri pon ke Deopani constituency pen Surjya Rongphar aphan Borjan along kevan pen MAC kilik along kepathurdunji puke Borjan arat atum pen ke komantu ne pen ta chedondun thekthe, lasi ajat punoi ladak Borjan along kedovek abangphu aphansi BJP aticket piponvek nangji pusi pherangke amei along pen kehang padopon. Athengno vang nangkok alamthe ke laheno, je mahir neli prang jong same ningjelo, ahoklo lake, si non kevangji labangso Karbi Anglong Autonomous Council MAC labangso kilik along, laso aputhak abang lake nelitum ajat pen Borjan amonit aphansi nangpipi nangpo, lapen ke bahar jitu Karbi pusitame ba party pusitame bahar pen nangketoi pu abangke nelitum Borjan ke kroi thekthelo. Si jongsi nangtoidet pulote nelitum ahin pen ta ba rat pen labangso abangke kemang ba kachito cherap abangke komchetji. Lakha 21 Borjan constituency angkang kadokave long 64 polling station ameiphu pen chunbang atum pen chingki chingvai-et alam ateng pen angtan pen kevang a BJP candidate aphan ke nelitum ke cherap chetodun thekthe. Si nang appoint-e pen angtan a candidate si nangketoilo pulo tangte labangke alanglitum la angsong mate BJP a leaders angsong kedo atum si alangtum si adai chenai la kerem mo remdet abangke nelitum la border mate Borjan arat aphan nangpulongle. Konatne pen kevang Surjya Rongphar aphan nelitum chinine lapen theklongle pinlang, jongsi ticket pipon bor-idet pen BJP asong remdet pulote CEM si adai che-en nangji pusi pherangke angno nangpachinidun. Nelitum dak Surjya Rongphar aphan ke nelitum ke la 64 PS atum nelitum ke kedondun thekthe. Lasi kali pele nanglitum kethe keding non council solaibom Tuliram Ronghang ta nangli adai che-en nangji. Bokajan pen Anand Terang lapen Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Amri MAC constituency kaparlo Umpanai pen chenglok Putsari, Umswai, Birsingki, Langlongku lapen Morten along kedamtang arni phai 19 arni Amri Development Front asaihem ingpupon. MAC kilik nangleji dokdok apor ahut Amri Development Front asong atum ta Amri arlo dode sangse vote kerek asai dengbomlo. Bangso ADF asong ahin pen kedamtang arni phai 19 arni Umpanai pen chenglok Putsari, Umswai, Birsingki, Langlongku lapen Morten along methang ADF asaihem Elwin Teron arideng pen ingpupon. Bangso kangpupon ahut Congress asong pen bang 15 atum ADF along chepa-okdun. ADF along kachepa-okdun bang 15 atum aphan Elwin Teron ahin pensi dengponlo. Amri ahavar along ta rat det si reng nangji pulote ADF along vangnoi. Athe ilitum along hem thepo pen danglok tovar thepo nangsemar seta kachongdat athai ave pulote kosonlo kerengpo. Bangso kave ajoksi Bangalore, Andhra Pradesh malom chongdat dam nangkoklo pusi Elwin Teron pen ningjepon. Ladak Umpanai along Amri Development Front a office asai hem kangpulo, dak pensi chengponlo. Election apharman si labangso asai hem kangpu. Pini ladak kangpu asonthotsi Longpho adim ingpuji, Putsari along ta ingpuji, Umswai along, Birsingki along, lapen ke Morten along ingpuji. Election announce etlo, non tarik 8 ke vote jokpon tinta. Lasi kapachethang a program ambukhata nelitum nathu pen deng etlo. Lasi dengponpo jasemet rat along nelitum keponji abangke, je ilitum party chipupepin, jengjati chipupepin, lapen ke dhormo chipupepin pen kereng rappet thekji aphan non kikhi ahut ta ilitum khi rappet nangpo. Nelitum akemang lake khei dhorom lapen rat chari asong chipupepin pen reng rappetsi do nangpo puta pherangke along ningjeponthu. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council kilik apor nangkatebokbom apor ahut rat chari asong atum ihin dunrup, ihin chingbe dunrup asonsi penang an atum aphan thekponlong. Lapuson apor ahut Joseph Timung pen Andrew Timung atum Aldrin Pator aphan ning kangsamse lapen keklem kedam ning kephodunde ajok che-odunsi Niso Terangpi along chepa-okdun. Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along lakha 19 Dhansiri constituency along pen songve pen kethurdunji a candidate Niso Terangpi lapen Aldrin Pator atum dode sangsesi kilik kachepahaiji aphan rong rup arlo humri damsi along along mei padoponlo. Laso apor ahut kedamtang Aru niphai 17 arni Aldrin Pator along kaike keklem kedam kachepadukdunpik abangphu Joseph Timung lapen Andrew Timung atum banghini Aldrin Pator along pen che-osi Niso Terangpi along chepa-okdun. Laso aputhak Aldrin Pator asong atum pherangke amei phasi Joseph Timung lapen Andrew Timung atum banghini kedamchot ke Aldrin Pator aphan thang kanahok ave. Anparta latum banghini ke Dhansiri constituency along voter ID ta ave pusi Jewel Bey pen arbokpon. Banghini nelitum along dolo, alanglitum nelitum along pen pini dak nelitum aphan aning ke-oi alam chepaklangponsi along kaprek a-candidate along alanglitum damlo. Sitame alanglitum amen lapu helo, alangli inut Joseph Timung lapen Andrew Timung. Alanglitum nelitum aphan haladak a-candidate along dam pen along kaprek candidate along pen. Candidate Niso Terangpi a-candidate, independent candidate alongsi alanglitum dam pen nelitum aphan lam narboklo. Sela si Dhansiri arat kedo-an akorte ingjir lapen kethe keding an sitame manghu nangne je la banghini damjui ajoine pensi ilitum ning duk chipiji lapen ilitum ning chipabi nangpo, chipabiji alam thangta ave. Lapen latum banghini dak pen damjui ajoine nelitum thang akilos ta ave. Laso aputhak Joseph Timung lapen Andrew Timung atum pherangke amei phasi nelitum Aldrin Pator along ning kehang penle kedun kali. Anparta alanglitum nelitum aphan voter ID doma avema lake aphrang penta nangchinilo. Dak Diphu rongsopi along kedo ke ningkan pho throk ma, at least ningkan 10 aksi dolang. Ladak arong ke rong kimi lake, lake kipri kiseng alongle kadokave ta chinilo. Lasi alangli ta voter list kedo ne ave ne labang chininedetlo, netum ta hindam te ko-an tong voter list kedo ne kave ne lake alangtum ta chinilo. Lasi nelitum aphan ke kedamtang arni tame alang neliphan nangchini. Neli abang ke dak Lumbajong amonit. Voter ID ta daksi do. Neke ward number 9 amonit. Alangli neliphan nangchini peme. Lapen netum keklem raptoi amonit anta tame nangchini. Lapen Joseph Timung lapen Andrew Timung alanglitum banghini Aldrin Pator pen kopi ning kangsamse kedosi Niso Terangpi along chepa-okdun aputhak pherangke amei along chethanpon. Phi alangli mission abang ke netum aphan thangnat ta nangpaklang thekthe. Alangli kopi pen dong kethur ne, kopi pen dong keklem ne, kopi dong kedam ne, lasonsi netum aphan tame chorei chokai pensi netum aphan ta nangthan nangpare ponbomlo, ta manghu ponbomlo. Lasi netum tame isi ning kachethe kave pensi alangli along pen ta nangchekakdun nangkoklo. Lasi Dhansiri arat atum manghudun nangne, netum pini kopisi kevangjoi ma, kopi ma puke netum kevang ke isi ning kachethe kave pensi netum kevanglo. The ning kachethe jongsi ave pute, thengpi le cho-elok tame, athe pathe thekthe athengpi, athe cholongle athengpi pute, neli ere sitame, laphan alom pi are tame, theklo or are tame, gobor pi are tame, lake ale avelo. Neliphan thangnat ta labangso athengpi neliphan nangkerapji, athe kecholongji, kechojorlongji aphan ave. News report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.